Үтүө күн буолуохтун салбаммыт сардаҥатын ыҥырыылаах ыалдьыттара. Ыҥырыыбытын быһа гыммакка биэриибитигэр кыттыыны ыла кэлбиккитигэр бастатан туран үөрэн тураммыт улахан махталбытын тиэрдэбит. Кэрэ эйгэлээх үөрүүнү-көтүүнү көҕүлүттэн тутар, дьону түмэр, дьон сынньалаҥын тэрийэр, талааны арыйар, сырдык ыралаах төрөөбүт нэһилиэкпит сынньалаҥын киинэ быйыл бу 2021 сылга үбүлүөйдээх 30 сыла буолла. Наһаа сүҥкэн улахан даата да буолбатар, 30 сыл диэн киһи олоҕун биир кэрдиис кэмэ буолар. Бу сыл тухары киһи элбэҕи үлэлиир, ситиһэр. Бу 30 сылга бу эйгэҕэ элбэх үлэ үлэлэннэҕэ, элбэх киһи үлэлээн аастаҕа. Ону бу төһө да пандемия турдар, үлэлээн ааспыт дьоммутун, кинилэр үлэлээбит үлэлэрин ахтан-санаан ааһар, бэлиэтиир биһиги кинилэр үлэлэрин саҕалааччылар, бу үлэлии-хамсыы сылдьар дьон ытык иэспит буолар. Эһиги ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт бары бу эйгэ сынньалаҥ киинигэр үлэлээн-хамсаан ааспыт дьонноргут итии үүттээх, чэйдээх остуолга олорон ол ааспыт кэммитин ахтыһыаҕын, ирэ-хоро сэлэһиэҕин. Маннай тылы биэрэбит ол саҕана 1991 сыллаахха бу сынньалаҥ кииммит тутуутугар кэккэ кыттыспыт ол саҕанааҕы кэмҥэ Таастаах совхоз Салбан нэһилиэгин управляющайынан үлэлээбит Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, нэһилиэкпит депутата, Салбаннааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба маастарыгар Савва Петрович Кэрээкиҥҥа. Нера Савва Петрович сэһэргэ бу сынньаламмыт киинэ хайдах-туох тутуллубутун, кимнээх үлэлээбиттэрин санаан ааһыахха. Оттон биһиги бу Сампан нэһилиэгэр олохтоох дьоммут Дьибэм икки тоҕус сэттэ сыллаахха оскуоланы Хамаҕатта оскуолатын бүтэрэн үлэлии тахсыбытым. Онно этэ эргэ көһөрүллэн кэлбит дьиэҕэ кулууп дьиэтэ диэн баар этэ. Ону туох даҕаны инструмент даҕаны, исписэлиис да эмиэ оскуоланы бүтэрбит активист дьон да кулууп үлэһиттэрэ буолан үлэлии сылдьаллар этэ. Айахтарынан музыка тыаһатан үҥкүү үөрэтэллэрэ, ырыа үөрэтэллэр этэ. Онтон дьэ баҕа санаабыт күүстээх буолар. Хайаан да кулууп тутуохтаах диэки. Ол баҕа санаабыт ол таастаах пост буолбут кэннэ дьэ бэйэбит бу Холбон отделениета бэйэбит тутуу биригээдэтэ тэринэн старшай Федоров Василий Николаевич кэпсэтэммит кини условия туруорбута. Мин бэйэм икки тэҥҥэ үлэлэһэр дьон эһэккэни Элбэхитинэ ханна үлэлиэхтэннэр, ону миэхэ биэрэҕит диэн условия туруорбута. Ону толороммутта бригада тэриллибитэ. Оттон оччолорго совхоз үлэтэ диэн билиҥҥи курдук үлэһит илии тиийбэт. Билигин буолла үлэһит элбэх, үлэ суох. Онон дьэ онно манна үлэлии сылдьар дьоннорбутун устаталаан тутуу биригээдэтин тэриммиппит. Ол курдук онно үлэлэспиттэрэ Адаарыс Сэмэ Сэмэнэбис, Захаров Петр Петрович, Микуров Ким Иванович, Протопов Михаил Васильевич. Дьэ итилэр уолаттар бэйэлэрэ драмаҕа үлэлээн, онтон дьэ саҕалааннар бу үтүө диэри үлэлээннэр буолдахха үчүгэйдэ дьиҥнээх кулууптанан тоҕуһун миэстэлээх кулууп тутуллан дьэ үөрэн-көтөн дьэ бу кулууп аан кулуупкаттан аны бу кириэһилэртэн диэн араас штората музыкальнай инструменнарбыт колонкаларбыт микрофоннар Дьэ кэлэннэр туох да киһи сөҕөн үчүгэйкээн дьиэҕэ 1995 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Итини оччолорго Таастаах совхоз дириэктэрэ Дмитрий Иванович Падырын профсоюз комитета Кирпсидова Прасковья Дмитриевна бу үлэтин буола үбүлээһинин буоланнар оччотооҕу республика тыа хаһаайыстыбатын профсоюһунан үбэ үбүлэммитэ. Онно улуус тыа хаһаайыстыбатын профсоюһун председателинэн бу үлэлээппит, эдьиийбит Егорова Розалия Николаевна этэ. Кини төсүүрэн көтөн үөһэ туруорсан Оттон культура Оройуон култууратын сэбиэдиссэйинэн эмиэ үлэлээхпит. Албан төрүттээҕэ Розалия, Раиса Николаевна Горохова этэ. Инньэ гынан бары бултукта түмсэннэр, кыайа-хото тутаннар бу начаас кэрдэр сыл иһэр үлэ киттэ. Манна буолаттар биһи оччолорго бэйэбит өттүмүннүк управляющайны сылдьыбытым. Бэйэбит прорабтаммыппыт, эмиэ олохтоох уолбут Протопов Николай Николаевич дьэ кини бу мындырдаан, прорабтаан сыыһатын-халтытын көрөн-истэн, онтон улахан тутулуктаах титульнай тутуу, типовой тутуу диэн буолла. Итинник, онон трактористар Верхов Александр Макарович, Симпсон Анатолий Алеевич үлэспиттэрэ. Яны бу бэйэбит олохтоох уоттарбыт тутан хаалбыт. Оччолорго хаҕыс саҥа дьаһаҥа тутуу бригадаларынан биир улахан объегы буларбыт. Биһи да кыайар эбиппит диэн күүстээх санаа киирбитэ. Тоҕо тутуу нэһилиэккэ бардар баран баран Уже 30 сыл буолбут, киһи сөҕөр. Аҕанды киирбиппин төрөппүт. Ол тантантан элбэх киһи үлэлээтэ, үлэттэр да кулууптаан аас элбэх специалистар кэлэн эн биир нэһилиэктэрин өрө тутан улуус оройуон фестиваллара хайаан да Быһалбан нэһилиэгэ миэстэлэһэн, кыайан-хотон билигин оннук ыллабыт, ол кэнниттэн ыһыкта иликпит. Онтон бу бу кэмнэргэ үлэлээбит үлэһиттэргэ нэһилиэк аатыттан махталбытын тиэрдэбит. Эрэ онтон салгыы кэпсэтиһэн иһиэххэ, ол кэнниттэн үлэлээбит. Оттон хаамай уһуннук Ирина Семеновна үлэлээтэҕэ дии. Аан ол үлэҕэ киириитигэр Амосова Екатерина эбитчи директор. Аха, бастаан 91 сыллаахха үлэҕэ киириитигэр дии. Ол кэннэ Светлана Семеновна Оконешникова дии. Мин балай да уһуннук үлэлии сылдьыбыт баҕалаах дии. Светлана Семеновна тоҕуһун түөттэн тоҕуһун аҕыстарлар үлэлээбит. Ол кэмнэргэ үлэлээбитин дииллэр. Ол кэмҥэ мин киниэхэ эмиэ кудуруктуу сылдьыбытым. Икки үс тыһыл үлэлээбитим кэннэ оскуолаттан ыҥыраннар оскуолаҕа көһөн хаалбытым. Онтон ол быһыр череп Валерий Иванович тыын эмиэ үлэлии сылдьыбытым. Кини манна эмиэ аҕыйах сыл үлэлии сылдьыбыта дии. Кини худрук Оһох дириэктэр этэ. Мин худрук этим, кини дириэктэр этэ. Ол Светлана Семеновна Бастаан худругунан кэллэҕэ. Аа, бастаан бастаан эргэ кулукка кэллэҕэ. Ити оҕон алта сыллаахха фестивальга баянныыр этилэр. Фестиваль кэмигэр диэн аҕыйах хонукка икки нэдиэлэҕэ кэлэн баран оттон манна хаалан хаалан. Аҕа алта сыллаахха Мария Семеновна онно кулукка үлэлиир дьон ол баянист быһыытынан баран Ол саҕана биһи оскуола үөрэнэн хамаҕаттаҕа. Ону эһи фестивальга киирбиккит. Ону хамаҕат. Э, өссө аҕа сетте. Ол кэмҥэ ким Валерий Иванович аха, онно хамаҕатта кэнсиэртиги үгүттэр тугун кэргэн. Тугун иһин оформлениеттан бартын бэйэбит оҥорор. Сыана кэргэтиитэ онно көмүл. Онтон туохха антах эргэ кулукка үлэлии сылдьан Валерий Иванович ол саҕана Светлановка иһингэ хата кэлийдит. Сэппэрээтэр күөччэхтэрин ыла. Били истина үчүгэй бат иилэн батта задникка диэн. Дэлби иилэн-иилэн баран. Танцор диско курдук этэ. Били ол саҕа танцор диско муода буолбут этэ. Ону танцор диско курдук, ону лампалар цветной, обычный төгүрүк лампалар буолла. Ол лампалар угааһына краскалар этибит Ити обычный били Ленин лампатын. Ленин лампа. Обычный төгүрүк лампа. Ага. Барыта оннук. Барыта оннук лампалар ол. Араас дьүһүнүнэн краскалаан Цветной туох улахан сэппэрээтэр көччөҕөн улахан. Ити оһоҕот кэннин көрөөччү. Оннук. Ол оннук ол улахан лампалары. Эрийдэрэ. Элбэх провод туттулунна дии да. Это отражатель буолар. Аха. Маны киэҥ сири сырдатар буолла. Ол лампата тыктаҕына кини отражатель буолар. Зеркальный курдук буолар дии. Оннук эбит. Онно били кулукка муостаар уйдууллар этэ дии. Баскетбол мээчигэр били сиэкилэ алламмытым. Аха. Пластилинынан. Пластилинынан сыһыаран баран үөһэйэ. Аа, били дискошар. Бу бу. Оҕо киинэтин туһунан проекторынан Диафильм киинини. Онон маннык эргитэҕин сөп, оччоҕуна кини маннык салгын хамсааһын эрсин биир эргиэ турар. Төттөрү таары. Ыйааһыннар холон бытааннык эргиир. Бытааннык эргиир онно. Ыйааһыннар бакайан сууллан кэлэн түспэтэ диилэр. Хойукка диэри бу кулукка илдьибитэ. Баар. Мен кэлэн бар баар этэ. Онно подсобка бүтай. Онно специально сиэкилэр дьадаҕын дии. Э, ол сыһыара. А, онно сыһыара. Аны пластилинна. Ыпырхан мээчиги пластилинна. Онто хапқалы сиэкиле. Былыргы сиэкиле дырык үчүй отражайся. Айти билиҥи курдук таас курдук буолан хаалла. Ото ол саҕана онно гастрол диэн дэ хайдаах буолар баһылаах этэ. Били тумустаах автобуһунан билин хаартыскалары көрдөххө автобустаах ээ били тумустаах автобуһунан диэ тиэллэ тиэллэ онно гастрол манна гастрол. автобуһунан. Онно ол иннинэ били тугунан сылдьар Тамара Николаевна аҕатынан. Бортовой. Бортовойна туустумныга ди. Түбэҕэ эгинтии. Үчүгэй буолаллара буолуо дии ол гастрол туохтара айаннара. Бу ыччаттан ыалтан бүтүн активнайдар. Ол таһырдьа олорон эрэн кэнсиэ көрдөрүлэр. Ыччалар Бортовойга Аны ол дьон үлэлэрин холбуйахха наада. Дьэ ол дьэ хол диэтэ. Ыксааммыт десята хабарат. Десят иһэттэн таһааран даяркаларын холбуттаран Оннук буолар. Ити праздникка эбэтэр даяркалар куоракка бардахтарына эмиэ оннук солбук буолар этэ дии. Дьэ уонна хаамай фестиваллар булуттан ыстыбаҕыта тигиллэр этэ. Ол саҕана туох этэ дии. Сахалыы үҥкүүгэ розовый фланелевый платье. Фланель платье. Чэй, чэй көмүһүнэн бастыҥа игин дии маннык түө. Оно оһуора платьен оһуора трафарет. Ол платьелар хойукка дылы сылдьыбыттар ээ. Розовай. Анчахай ону маны толкуйдаан оҥоруу дии. Сыаҥкаларга ола оччолорго кырдьаҕастар бааллар була. Ола былыргы таҥастары дьэпэт түбэһэн, ол мунньан аҕалан дьыл саҥардахта кэн туора бери бэҥкэһэ кэтэн этэрбэс кэтэн диннээх маас буолар. Аны дьылга агин ол хаҕана маскарад наһаа дэлэй буолар этэ дии олох. Ынырык били барыта илиинэн ынырык оҥоруу үлэ үлэ буолар этэ барыта. Залга баппат маскарад. Өссө түөлбэнэн уочаратынан киирэн. Бары киин тахха баппат. Наһаа үчүгэй дии барыта олох өрө күүрүүлээх күргүөмнэн. Ону түөрт түөлбэлэлээбитэ ону буллааны биир түөлбэ агит зона диэн этэ түөлбэ диэн агит зона диэн этэ ону буллааны биһи дьиэбитигэр этэ дии туга диэн ааттанар коммундуктуу штабтуу образный агит зона муннуга диэн оттон да мустабыт ону мунньусталлар этэ уонна ачахха мунньах биһи оҕолор отто барта быгыахтаһы онно да биһи дьиэбитигэр иһин ол агит зона уголога иһин бахтайынан хонтуора курдук онно хас дайаакка төһө ыалбыта үбэс оскуола оҕото хас сыаналааҕа Ээ, ол иһин барыта. Ол иһин барыта уруллан да. Он онно ол биһи дьиэбитигэр оннук ыйанан турар. Хас хас зона оннук. Начальник ким этэ Владимир Георгиев. Ээ. Хаһыат таары правильно. Паско Петровна незаменим это начальник была. Ага. Уонна хаҥа дьыл чугаһаатаҕына биһи ыччаттар клубтан арахсыбат да ый инниттэн олох кулууп штурмала да хаһан бу саҥа дьылга бэлэмнэнэбит диэн ол бэлэмнэнэбит оттон ыччат мустар сирэ буолар ааха онно буллана маннык оннук маҕан сиидэс ол саҕана халыҥ билин курдук чараас буолбат полный тигэн баран муоста тартаа иһин Онно ити Жирковтар уруһуйдууллар да. Ааха. Ону оны биһи ыччатта үрдүнэн хаамар дьаба краскалыыр. Ани буолу да да олох сыалай истиэнэҕэ ыйанар ынырык элбэх тугу уруһуйдууллар. Аны кулууп ынырык тымныы, уот эрдэ барар. Аны Били кипииччэ оһоҕо дии. Ол үрдүөр били чүмэчи. Уматан онон игин сырдатан. Аа, ол эргэҕэ буллаа дии. Онтон манна кэлбиппит кэннэ эмиэ ыччаттар мустан манна бильярд баар этээбит да. Ааха. Уһун күн уһа кулууп аһаҕас турар. Ону оҕолор дьээдьилэр кэлэннэр манна дьэ бильярд да бильярд. Мин дьээдьэм оҕолору кэлээскэннэн анньа кэлим онно оҕолоро кэлээскэ олороллор да кинилэр бильярд Бильярд остуола динону тэһэн кэлбит. Аа, ол иһин Манна волейбол күрэхтэһии. Манна Мин эмиэ иккитинчи алтаҕа олохсуйа кэлбиппэр манна волейбол диэбит. Аа, волейбол баа Ол өттүгэр турааччылар кыайар этилэр. Ол өттүгэр барар. Анараа төрдүттү. Ол уруһуй били таҥастар урут хойукка диэри ыйанан турбуттара дии хаҥа дьыл аайы. Хаҥа дьыл аайы бу олох аҕыйах ыллан Ирина Емельевна хаҥа баар. Аха, Ирина Семеновна баарын хаҕананаар ыйаналлар дии бу истиэни тулатыар бар. Ирина Семеновна хаҕана манна дьэ араас да араас проега чаххай бартын толкуйдуур этэ дии. Олох биирни кытыннарын да хордуур этэ. Ире иһэрин көрдүү бүтэ саалар. Ой-ой. Миэхэ эрийэр. Дьүөгэлэр диэн наһаа үчүгэй проекка кытта дьыппыт өйдүүрбүт буолабыт да. Бары кыттыбыппыт. Алталы, хасты буолар. Ити проект икки сыл устата буолта этэ ду. Икки сыл үргүдьү буолта. Буолбута дии. Үчүгэй баҕайы проект этэ. Музыкальный. Ага. Ага. Онтон кэнники ыччаттар Сарданалар диэн Бастаан. Онно кимнээх онно элбэх тугунан эмиэ кыттыбыттар Екатерина Петровналаах, Мария Семеновналаах этилэр да. Ол олор буолан ити наһаа үчүгэй проекттар этэ. Онно Черепкин буллаана ким диэни тэрийбиппит. Танцы танцы диэн проект оҥорбут. Ол онно буллаҕына ити Тодошева Аанчыктаах билиҥҥинэн уруккута Николаева Аня Сардаана. Сардаанала Николаева Сардаанала вообще начальник класстар. Ол онно манна наһаа үчүгэй тэрээһин буолбута. Приз бөҕөтүн туруоран. Ауах. Хайдах түһүмэхтэрдээх этэй? Бартын күөтэһэ. Кыра бөлөхчүн ити Карпа Вероникала, бу Винокуров, эй, аха Аха, ол илер кыралар, аамай кыра бөлөхтөр начальнайга үөрэнэллэр диэн этэ. Онтон орто бөлөхтөр бааллар этэ. Кимнээх Шишкина Надялаах ин. Уонна ыччаттар диэн бааллар этэ. Шишкина Валя, Онно кимнээх Наһаа үчүгэй мероприятие буолбута. Онно буллаана Валера буллаана хантан эрэ камера булбут эбит. Онно барытын камераҕа устубута, ону буллаҕына. Ол камера аны була былыргы кассета була суох була раз дии. Киинэ үрдүөр устубут. Мультик үрдүөр. Онтон бастаан мультик аҕалан онтон ол видеота кэлэр. Ол онно булланы кэнники оцифровкаттан диска түһэттэриммин ол үбүлээттэргэ. Аҕыйах сыллааҕыта бэлэхтээбит. Кассета баар буолуохта. Ирина Семеновна миэхэ баар диир этэ. Баар, баар. Баар буолуохтаах. Видеомагнитофон кассетын гынан бааллар буолуо. Ону Куоракка киллэрдэххэ ону биэрэллэр. Элбэх хаҥа дьыл тэрээһин бырааһынньык бөҕө ыһыддьара буолуо Ону ыйытаары биһиэхэ аҕыйах сыллааҕыта көрдөрө сылдьыбыта бааллар этэ. Онно буллаҕына маннык били видеокамера э туох этэй магнитофон үчүгэйдик көрдөрбө били киттиялар игин буолар ол иһин олох кыайын көрбөтөх Хорохторун дэлби көрбүппүт кырдьык көрө-көрө дэлби көрбүппүт маннык мероприятие баар эбит Аа, көһөрөн ылан. Даже флешкаҕа да көһөрөн көһөрөр буолар. Ону оҥороллор ээ. Ити коникалар эмиэ оҥороллор этэ дьону кэнники оҥорбот буолбуттар Ол оннук гынан история хаалларыахха баар этэ. Мероприятиелар. Бэйэтэ эмиэ история буллар. Эминэмнэ баара буолуо. Кимтэн ыйытыахха наада кэргэниттэн. Бэйэтэ балачча баар диир этэ. Кэнники ким кэлбитэ дии? Борис Михайлович кэлбитигэр эмиэ алдьархай үлэһэргэхсийбитэ дии. Ээ, ким диэ? Борис шоу диэн ааттыыр этибит. Эмиэнэмнэлээх ким Борис миигин манна хайаабыттар кулуупка. А, били дөлүһүөн диэн баар этэ. Кэлээп. Туора мини-театр диэн туора диэн. Онно бастакы бастакы бу тугу оонньообутун дии. Били хаппыысты үйүнү. Аа, Оонньообут тикке. Хавох кимнин оонньообуккут? Наташа. Адарыс кэргэнин кытта. Онтон эйигин кытта дии. Ол ол онно республикаҕа тиийэннэр Хайаан кэлбиттэр этэ, миэстэлээн кэлбиттэр этэ. Видеокамера пристав кэлбиттэрэ. Инньэ гынан мероприятиеларын аччакка видеокамераҕа усталлар этэ. Үчүгэй баайылар. Ол өртөөннө дуу илдьибитэ манна. Ити Борис саҕана. Манна баар этэ. Борис уонна Ирина Семеновна буолан үлэлии сырыттахтара. Уонна юные таланты диэн. Мантан саҕаламмыт. Ага. Ити эмиэ Ити эмиэ Ира Ирина Семеновна проект этэ. Ити улахан масштабный проект. Кыракый нэһилиэктэр оҕолорун түмэн. Ой, наһаа да үчүгэйдик оҥорбуттар. Аны ити Борис Михайлович бэйэтэ үчүгэй режиссер, сценарист буолан дии. Наһаа да үчүгэйдик тэрийбитэ манна оҕолору кытта. Оҕолорго сыһыана игин үчүгэй этэ. Хас сыл Дьону кытта буолбутай? кэпсэтэн. Бу дьиэн өйдөөбөппүн хас сыл Ол юные таланты күрэх. Балачча оннук буолбута. Онтон кэнники буллана били наар биир нэһилиэк оҥороро ороскуоттаах. Бирииһэ наар кини буола буолла дии. Ааһа ыалдьыттары көрсүөхтээх, аһатыахтаах, хаччыах, туох тугу оҕусунан элбэх буолан маннык дьиэм баар. Гран-при ылбыт. Аны ол онно буолар. Ол иһин Таастаахха эмиэ буола сылдьыбыта. Ааһа Таастаахха буола сылдьыбыта, манна хаста да буола сылдьыбыта. Онтон үбэ кыаттарбакка тохтон хаалбыта. Уонна транспортировка гинэни балачча эрэйдээх буолай. Ол иһин тохтон. Хас биир киһи ааспыт кэрдиис олоҕо бэйэтэ туспа кэрэлээх, бэйэтин сыаннаһа буолар. Ол туохтааҕар да күндү. Бүгүҥҥү ахтыыбытыгар ыалдьыттаабыт ыҥырыылаах коллегаларбытын Георгий Ильич Кривошапкин аатынан Эйгэ норуот айымньытын киинэ 30 сыллаах үбүлүөйүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Эһиги үлэлээн ааспыт кэмнэргит бу культура историята буолар. История диэн бу нэһилиэк тутула, кэрэһитэ буолар. Онон эһиги үлэлээн ааспыт кэмнэргитин, үлэҕитин сыаналыыбыт уонна хас биирдиигитин ытыктыыбыт. Бу культура эйгэтин үлэһитин үбүлүөйдээх 30 сылынан ыҥырыылаах ыалдьыттарбытыгар Эйгэ норуот айымньытын киинин үлэһиттэрин ааттартан сэмэй өйдөбүнньүк бэлэхтэрбитин туттарабыт. Куруутун үөрэ-көтө сылдьын, оҕолоргут, сиэннэргит тапталларынан угуттанан чэгиэн-чэбдик сылдьын. Ыалдьыман, бэйэҕитин харыстанын, дьоллоох буолун диэн алгыы хаалабыт. Барыгытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит, куруутун маннык көрдөөх, көхтөөх буолун. Культура үлэһитэ санаата түһүө суохтаах, олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан иһиэхтээх.